بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. O maremu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O wa Alla tigana, a ke Alla do tigande su ka humanten nan xawa. O wa neema do kisiye muruna maxa, a na gabondi o annabi ɲimmen kamma, fare Muhammad, a di dunkonu, a di kapalemo, a do sere su ga toki do faren killen ŋa. O wa muruna Allah subhanahu wa ta'ala maxa, a no kahu faren jaman ŋa. O wa muruna Allah maxa, a na xeeri ɲo dangani duna a do alqiyama. O wa muruna Allah maxa, ya Rabbi, ar no kahu faren jaman ŋa. Ar no ɲa soro ku menu ga faren tu na xanu nan toki da batten ŋa, ken ga di kiɲa aljanna yi. Allahumma amin. O maremu, o da xa su ko manten kuɲi ti silamaxun ɲinden ŋa. O da xa su ko manten xanta ti maremaxun xantanden ŋa. O da xa bismillah, a ga wala halaqen kamma, ken ɲa ga ni o ga sehina do me fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a sirandi. O wa muruna Allah maxa golle ke, Allah ga na golle xalasunten ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala me jatin dangani. Allah ga na muson xorondi, na muso ɲanke da xa kun su ko manten dangani aljanna yi. Allah ga no islaminun na hatay. Ken biren ŋa o wa daxa ŋa, o wa da kanan kun kuɲini, na ta daxan kirisun ŋa, na Allah wara daxan tuwanon ŋa, na Allah wara ten kan da ɲugon da yaxaren ŋa xidimandano, o wa Allah ɲaga, Allah ga na xeeri ɲa be su ko manten dangani. O maremu, lenki tenen kota ke, wala mini, ken ɲa ga ni mina xason 20 ŋa, fare liye Madina 440 sina ɲorundi. O wala halaqen ŋa, o ga da wara noxu be mbe wa wutu no ŋa, wa muruna Allah maxa kun moxo siri Allah ga na ken no ndin ke dangani. Na fa me ɲanki da xa kun su ko manten dangani. O maremu, o wa Xaybara gajangen xibaren di. Darsi hamanto ku, o ɲo ga da ŋari fare sallallahu alayhi wa sallam, a do i sahabanun ga bugu Madina moxo be mbe, na li Xaybara gajangen ŋa. I ga da bugu ti sabu bi ga sigi ga bugu, ko da ku ŋari, na la wara fare sallallahu alayhi wa sallam, gajanŋanan pakke be ga do faren batten ŋa ke kota yi, o da ken pakke tu, i gajaɲukun xa, o do honnu ŋari kundi, o ra ŋari munafiqunun xa, i ga ɲa mulla i mbugu do faren batten ŋa, faren ga di kaba ti sababu bimbini o ra ku ŋari, ken ga ɲa sabu yi, i xa ga da gulu gulu minu ɲa, na ku ɲa tracé, i raga faren do sahabanun ŋa, i raga gajaŋe ke bondini maxa moxo be mbe, i do Yahudiyanun na ɲa hakarla i ni kiten kini me faren kontrun ŋa, o da ku ŋari. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga do killen ŋa hinu be menu ga ɲa, o da ku ɲonu ŋari kille ke di, a ga salli noxu be mbe, a do hume mbe ga ɲi sugunu a da ŋa ni killen di, a do i ga daga yanqa noxu be mbe killin pato be mbe nui, tuwaru be menu ga dangi kunu, o da kun po gabe ŋari, da su hamanton di. O da ŋari xa, maxa telle tiɲe daxa be, sahaba ŋa ra tir nanti yala Allah anta na ɲanqayre ba manqa hakarla ɲani, daga mo menu ga dangi ken di, a ga dunge sahaban pakarla ŋa, kanan kasire, o da kun xa ŋari da su hamante ke. Na la wara ma, ken biren ŋa fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga tini i warin drapeau kin sere, sere be mbe, insha Allah, ken ɲa ga Allah mulla, Allah ga mulla, wa Allah wa wase ɲana ta kiten, ken ɲa Ali ibn Abi Talibi, suwal be menu ga dangi ken di, na la wara ma marhab, ken ŋa ni Xaybara gajaŋana xoren i tunka ɲugo, ke be mbe sere ga nta kun sere dangani, ken biren ŋa, a ga ken do Ali ga mi kita moxo be mbe, ken biren ŋa o da kun su ko manten ŋari, hinga ɲi zagari moxo be mbe. Na la wara ma marhab, marhab ga a xo ne be ga ɲi no, ma gida be ga ɲi no, ken xa ga bogu, ken xa lagaru ŋa ɲa moxo be mbe, o da kun ŋari, mo wari ni ki hisunna i muŋuɲinten ŋa, nan dangi, o ri ki hisnu sabu ŋa, Islaminun da ken xaraga, me ga katin na ŋuɲi, o da kun ŋari. Sahabanun ga laru xase ga ta Allah faren ŋa, ti dulle ŋiya, o da kusu ko manten ŋa do sahamantu ku. Faren ŋa do xerexerente be mbe dabari. Hisnu sabun xanne maxa, o da ken duwawu xara na wure ko nan dangi. Walla ɲaga na ko mino ko na arni to haqlundi. Ya Rabbi, arni to haqlundi. Wala ko mino ko ni. Ya Rabbi, Allah ga na ko mo sirin non dingi dangani. Na fa me ɲan ke da kun su ko manten dangani. Na ɲa golle xalasunten ŋa ke Allah subhanahu wa ta'ala me jatin dangani. Na muso ɲi su ko manten dangani arjanna loyen ŋa. O maremu lenki, o da ŋari islaminu, i ɲi ga duguta hisnu Sa'd ŋa. Gajaŋanu be menu ga ɲi no ŋa, gajaŋano ŋa i wuru. I bugu ti halle, nan daga ro tagaye xore tana noxondi, ken ɲa ga ken tagaye halle, ken ɲa ga xilla nanti Qal'atu Zubair. O da ŋari, silaminu ŋa ra ken noxun ne ŋuɲi, i da yiganden kita no ŋa. I da yigandi gebe kita no ŋa, i katine mige. Yahudiyanu ŋa, i bogu keta Hisnu Sa'ab ndi, silaminu da ke laqqe ŋuɲi, ke ya hayi, tagay hillandi bembe, silaminu ŋa laqqe ŋuɲi, tagay segudi, a kuten toxo tagay tumi. Ken biren ŋa, i ga tunanti silaminu ŋa, i katini dangani, i di ni, i warono, ka hini a tagay noxon tanni, gadanga no mbugu, ken biren ŋa nan daga ro ke tagay bane noxondi, ken biren ŋa, ken ɲa ga ni Hisnu Zubair ya. Hisnu Zubair, a ken ni tagaye ya yi, tagaye bembe, a xote ɲa ni moxo siri. Wa tagaye bembe ga ni, a korosinte ɲa ni moxo siri. Bari a ken na gidi gille wa kamma, na giden tonton bola ɲa. Sigumen lanta singurni nanta ŋa sette kata yi moxo su di. Wa tagumen xa yimme nanta tini, an da gada ŋa ɲoki ŋa sette, ta ŋa tere gada kammu ke duno ŋa. E kuɲi noxu wa yi noxu bembe, a korosinte ɲa ni hakila taxi ŋi maxa nanti yere ke, i ranta, silaminu lanta ke ɲa no ŋa. Ke ga ɲa fare sallallahu alayhi wa sallam, a da gadanga non soxondi, ken biren ŋa debe ke ra ŋa na debe ke ra kella, ke ɲa ga ni Qal'atu Zubairi ŋa. Ke ya hayi tagay sikande ŋa gadanga no ŋa, a noxondi kammun silaminu ŋa wure dunŋa. Silaminun coxo wure dunŋa, seren ta rono, seren ta bakka. Seren ta telle katiya, i xa nta bakka. Ken biren ŋa, silaminu laqqe laga, i nda ɲi noxo ke duno ŋa, i gande be do jibe ga ni i maxa no ŋa, ti ŋa na konto, i wa laqqe muɲini wo. Silaminu na bitu sikki ɲa sa xara ke ŋa. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a da gadanga nun sanki, bitu sikki da ke ɲa saxa, debe ke ra ke ŋa, seren ta rono, seren ta bakka. Ken noxondi, yigo yi wori katti Alla fare ŋa, ken ga ni Yahudiya ɲa yi. A ti Alla fare, a ta dangani Abul Qasim. He, an ga na har xaso ɲa saxa yere. Ku kununu haju sunta de, an ta hoho toroniya. An ta hoho toroniya. Bari, i gande be ge maxa, ken gabe ɲa ni ken ta kontono, wo i jin xa yi maxa, jin ta kontoniya. Bari jin ɲa wo ɲa ni maxa no ŋa, wo wuro ŋa na ro xa, i ra wa mulli mbakka, jin ɲa wo yogo yi tinto ge na ji muti nan tage na lo seren ta ken tunu. Ken dangani, hana ga na xaso ɲa saxa yere, kunti ra xa ko ɲi na ga dangani. Ken ga ɲa, nke xoni wa haqarla kinna ga yi. Ken ni kan na ŋa, jinɲaxu ku minu gima ni jinɲaxu ku no kutu. A ga ni janɲaxu ku kutu. A ga na barti o di naxa. A ga na barti a di, a ga dina, i do jike naxa. I ga na la sami jin ko ni ga na konti a ta daxu ni daga. Ken ga na ɲa wala ke muɲini. O da ke Yahudiya xibaare muri, ken ni kan Yahudiya yi. Ku soro men Yahudiya ne. Kan Yahudiya kan yi lerini ke xibaare ko Alla faren dangani. O daga ni, siran kitabe be ga ni Maghazi lil Waqidi, a ken da yigo ke xibaaren koni. A ti ke yigo be ga ni ke koni ke Yahudiya, a si ha xibaaren kama nanti yigo ke a kite kammo. Fare sallallahu alayhi wa sallam, gajaŋe ke noxondi, a ɲi gajaŋ kilisu ku taxandi taxandiniya. A xa ku lenki, a xa ku ɲa ŋuyina a xa yaxo ŋa, a xa xirisen ni katiya, a xa ku ɲa na kosinden dabarini, sir gajaŋa na maxari kahiya, i xa maxa katiya nanti ya wurunu. A toxo ke moxo di, korosindano ŋa mi haraxu haraxu, kota yigo, a da ken kisaxun kini Umar bun Khattab ya yi. A da kisaxun kini koyi Umar bun Khattab. Umar bun Khattab di gajaŋano bugu, wuro ke korosinden ni ku ɲa maxa, i ku ɲa ŋuyini yaxo ŋa, i ga korosindini, ke mire ŋa, dibe ke, sere maxa katina lo, sere maxa katina mbugu, wa silaminun xa wa saxa nan xenxe, sere maxa kiniya. Ken ŋa ɲa Umar bun Khattabi, radiyallahu anhu, a da gajaŋanon sanqi. Gajaŋanon sanqinde noxoni wurondi, jaxa ke Yahudiya bugu. A ga bugu, gajaŋanon da a ɲogo ɲogo mi ga kita na raga. I ga da raga, i da ri katu Umar bun Khattab ya, nanti ki hay, Yahudiya ɲo da kita. O da ke raga, o da ri. Ken ŋa ni Umar ma digamu hilli ko, a ti xa da a xannen sanpa bakay, xa da xannen kutu, a xa na xannen bagay. Ken ŋa Yahudiya ke ti, na muran maxa maxa xannen kutu. An nan da kati a xa annabi ɲimme ŋa, digame maxa na ka dangani. Ken ŋa ɲa, Umar bun Khattab radiyallahu anhu, a da raga a da ri kati Alla faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. A ga ri ni ken na ɲi faren ŋa wurun sallini, ken na ɲi faren ŋa sallini wurondi. Faren da Umaru digan xanne mugu sallallahu alayhi wa sallam, a da salamu ŋara, a ti Umaru lo. Umaru lo Yahudiya lo faren kamma. Faren ken ga ɲa, faren ti Yahudiya ke dangani. Mani xa nan ken kiɲo ku yere sata. Mani na xibare na maxa, mani na dan batten ŋa. Ken ga ɲa, Yahudiya ke ti faren dangani, a ti n keri, na muruna maxa, an na haqa ta ɲa ɲaŋin dangani. Na muruna maxa, na li an xanjo, an na an canco ne maxin kari, an na garanti kini ŋa, nan ti nta kalla. Ken ga na ɲa, n xa na tonŋun kan dangani, tonŋu be mbe an ga nta tu. Na xibaru kan dangani, na gundonu kan dangani, ni ho konnu a sun tonŋu ni, nta gare konnan dangani. Yon xa an haqa ta an kini ŋa nanti an tin karni. Ken ga ɲa faren ti na'am, wala haqa ta an kini ŋa, o ntan karni. Mun be ga ma ken ko. Ken ga ɲa Yahudiya ke ti, i ke giri Hisnu Nata. O dangi Hisnu Nata ŋa. Hisnu Nata i ke bugu no ɲe. I giri soro ɲa banŋe. I soro ku moxon sironte ɲani. I ke an bugu. Yo xa, i di su toxo, a su hay banan banan baka i ga ri ni kahu, Qalata Zuberi ɲe. O ni kuni baka, o ga mukku mukkuntan baka, o nan katina mullilo na toxo ma buga sero. Wamba ni heti de, ndin soron suwani. N soron kutun xawa halle, xawa rini, ya mulla illi yere ay. Ken ga ɲa fare sallallahu alayhi wa sallam. A ti i telle minne, a yo getin. An ga na bu ke kutago, a telle minne. Ken bire ŋa a ti o telle shiqqe ɲe. Tage xore be ga doro na muno daga mugu no ɲe. Bari o soro ko a kanu, Yahudiya nin kanu. I ga da gaja moxo be ŋa nan soron maxa. Gajan kitte be gi maxa. Sago be gi maxa. A ken di la sama i kanu. A su sondo min kanu te ni ke waxati. Ken ɲa ni, o ga mulla nan bugu o ndaga doru ŋa. An soron paxati la ken ɲa killendi. Wa ke tage be hayo kundu. Yahudiya nun ɲa hayo muku ke noxondi. A ga ke mbela kella Yahudiya ɲa hayo ke noxondi yere. Wa i ga ne xa gabe ŋi maxa no ŋa, wa kato ŋi maxa. Wa gabe kun xa yi maxa no ŋa, gabe ku siri siri ɲi maxa no ŋa. Yon xa, xo a ga ta an tin karni. Ken ga ne ŋa hokko na ga dangani ke be mbe a ga ma ɲa tu. A ga yaro tage ke noxondi. A ga tele gabe ɲu ku ɲi maxa no ŋa. Gabe ɲu ku mugunto ɲe. O di mugundiya. A di mugundi kan moxo. I mugunto ɲani, gabe ɲu ku menu waxi nanti manjani, daro ɲu ga sigi manjani gi kamma. A do dabbaba. A do gabe ɲu ku menu gani, ka hasiru, a do mexendoroku. Ken suwano ŋa. Daro da ko Islam indi kita. Idi kita kan moxo ke wanda kidangani. A ta ga na yiro, o di mugundiya. A su ko mante, o di walaka, ken bire ŋa, o di bugu meya. Aha, o di bugu meya, na demonte. O di kumme ɲa jaba, ni ro kumme ke noxondi. Wa har Yahudiya sunta xibaren sero, a ga na bogo kuyi, a xibaren ninke ɲa maxa. A ga na ro a noxondi, a ga telle yi wa kummendi, a ga ni bagandi, ken ŋa a ga na hana moxo siri. Ken ŋa a ga na hana moxo siri. Yo, humbe mbe gani, a ga na manjani ke bagandi, a ga nan xawa na a dabariya, na monte. A ga nan xawa na dabariya, keme na sigindi i moxondi, ke yan le, o ku wunda a bugu meya. Wa, ken ga na ɲa, hisnu be a xillanti hisnu katiba. Ken gajaŋendi, ku gajaŋe kolla na ga na hana. Baro da ko nanti Yahudiya no ku, i di debu ku dabari, i di kunu ku dabari tage xoro ɲi. Tage xore ke me gan sira nta sete nan tangarono. Yon xa ku gajaŋe ku na ko dampula ŋeɲa. An ga na gidu xore la da na siddan daga tage ke kata, na tage ke kara. Ken ga ɲa Umar bin Khattab ti, a ti Allah fare, "Inni ahsabuhu qad sadaq." Yahudiya ke hay moxo be mbe. Nke ga da ŋa ni moxo be mbe. A na fa ga tonŋu ɲa ko. A diga muku. Yo tonŋu nan xawa. Yahudiya ke ti Abul Qasim. A ga do Allah fare ŋa ti Al Qasim haba. Nda muran maxa an nin poren tanga. Faren ti o da haqilata ga ɲaŋa dangani. A ti Allah fare ken bane hati de. A ga haga ki debe da kella kundu. Ki debe. Kina an qal'ata Az-Zubair. Ɲaxe ŋa no. Ɲaxe ŋa ka hini jama kini no ŋa. Ŋa mulla, an ni ɲaxe ŋa ta ken bugu jama kini. An na killen kini ŋa nan ta ga debe laga. An ga ɲaxe kinni ŋa, an ta kappa. Ken ŋa ɲa, faren ti, basin tadi. O wa, o da ken xa lahidu ŋuta ndangani. O ga na debe ke da xenŋu ɲi su, an ɲaxe ŋa be ga no ŋa, an na ɲaxen koyoyi, o wa kinna ŋa. Sere su nta ho ɲaana ɲaxe ŋa. Ken ŋa ɲa faren ti nan tirindi. Mani no o ku da debe hana ke gaja. Na hillandin gaja. Yaxarin ti di, leminin ti di. Ken sabu ni maniya. Yahudiya ke ti Alla faren dangani, sallallahu alayhi wa sallam. Kun debu bimbi ho hana ke. A be hillandi ke. Yahudiyanun ŋa, i di gajaŋanon baane toxo kundi. I de i kun su duraxundi bakka yaxarun do lemunun ŋa. Yaxarun do lemunun su, i haxari suwara yere yi. I ri suwara ke ya di, ke ɲa ga ni shiqqi ŋa. I ri suwara yere yi. Shiqqi a do katiba, yaxarun do lemunun na ku hilli ya di. Yaxarun do lemunun na ku hilli ya di. Ken ŋa ɲa, faren ti Yahudiya ke dangani, an ga ro silamaxun di. Silamaxu, o na an xiri an ɲolo dinan di, an na kisi. Ken ŋa ɲa, Yahudiya ke ti Alla faren dangani, n dugundi honne. N ga ra ɲi mena miri, ɲi meni n paxarden ja, nan ta la mirini, a ga ligi na ŋa na ro dinan di. Faren da killen kine. Faren ŋuyi saxa, ille ga kare, gajaŋanu ni jonkoyi noxu ke yi. A ti faren dangani, a ga haxa soxo ki debe daxen ŋa. Haxa a ga na xaso ɲa saxa yere kundu. Ku Yahudiyanu hajunta kendi. Bari jinta kontoniya, i ga nta kontoniya, a ga nta pina a ga sagene. Yo, an ga ke be konna ga dangani. Jinɲaxe be gi maxa, a ga na kati nan batiri jinɲaxe ke naxa, jinŋa kontoniya. Ken ŋa na ya daxu ne tampindi, i wa laxe muɲini. I wa laxe muɲini. Ken bire ke xisa kundu, an ga telle ke ɲi, Al-Waqidi, a ken da xisa ke liti ke moxo di, i ko ke yembe ga da xibare ke ko faren dangani, a da xisa liti ke moxo di. Ken ŋa ɲa, fare sallallahu alayhi wa sallam, a di sahabanu, i di moxo sorondi kita. A da hera ya nan daga batti i do jinɲaxe ke naxa. Ji ke be mbe, i ga ni mulli mbakke ka tele jumu ti da garini, i daga batti do ken jinɲaxe naxa, na jinɲaxe ke kutu. Ken ŋa ɲa ma ke bito hilliya, jin konto debendi. Dakkundi tampindi. I da tunan tiyata genge. O ga ma gajaŋe ɲa na jin muru halle. O na to kunu, dakku musu karnere. Ken ŋa gajaŋano ŋa, i di moxon sorondi gajaŋen xanne maxa keta. I ya laxe ŋuɲi, i tolonŋo silaminun ŋa. I wa silaminun tolonŋo me yi, gajaŋen joppe. A ɲa gajaŋ xote, gajaŋen joppe a dumbu. Ken noxon di, silaminun ŋa, soro dantanto, kun toxo kin gajaŋe di. Soro dantanto anu ŋa, kun seydun puraxu, ken bire ŋa, ken gajaŋe di. Yahudiyanun xa, sere gabe jogi kun xadi. Awa ken so tammido hoy gum me ga jogi. Yon xa Alla demanden noxon di. Silaminun katu na soro kun ni. Haranda i nanti digini silaminun ŋa. Yon xa Alla silaminun demay kamma. Silaminun di ni, Alla fare sallallahu alayhi wa sallam, a katina debe ke da xemuɲi. Ken ŋa ɲa, a ga di ni lixi, Qal'atu Zubairi, gajaŋanu benu ga ɲi no ŋa keta, i kun xa haxa bugu nan daga ware min nayi, i daga ware qal'a be ga ni Qal'atu Ubay. Ke Qal'atu Ubay, i daga kahu ken gajaŋano ŋa, i bugu yere keta. I bugu yere keta. Ken dibi sikane xa xemuɲi. Sikane xa xemuɲi. Silaminu, i toronŋo dibi sikane, naxatandi ke xa ke, ke Qal'atu Ubay ŋa. I ga so ken xa xenŋa. Ni toxo saxano ŋa, gajaŋana xoro hilli bu katiya. Gajaŋana xoro hilli, kun bugu. Xo hana bugu. Ken di seren be soxonten ga duyi, an bane na li, o na mi naxane, no na gajaŋen joppa. Silamin do kine gajaŋen joppa. Ken kanu. Hillanin xa bogu. Silaminun katina ken xa kari. Sere be me ga sere hana ke kari. Ken ma, o ma katina ken tu. Sere hillandi ke, sere be a ken kari. Ken ni yugu xoore yi, o su wa tu. Ken ni koyi Abu Dujanata. Simak bin Kharsha. Na si monati Abu Dujanata, be su wa tu ke ta, ko ni Abu Dujanata yi. A taagumancen ni maniya, Iranxasi dumbi gume. Kebe be Iranxasi dumbe nga maxa, a ga na ri hate ga na to, a hate ga na to gajaŋe noxon di, a ga sitini n kollaŋa. Ke Abu Dujanata, Yahudiya ke me ga bugu, an bu katay. Na sima Abu Dujanata, sere su ga faren xisan tirinkana, an ga ke go tu ke ta. O ga na ti ko ni Abu Dujanata yi, Alla na mani konni a jaabundi. Abu Dujanata, Uhudu kota, a ra gollu xooro dabarino. Faren ga ti, i yimme kahan pay kolla na raga nan gaja tayi. An da raga ken kota yi, a ɲi gajaŋa ti faren kahan ŋa. Sallallahu alayhi wa sallam. A ga ra gollu xooro min dabari Uhudu kota ŋa, o ɲo ga sekun kamma Uhudu gajaŋen di. Ke kota xa yere, Xaybara kota, a ra gollu xoore dabari yere. Yahudiya be ga bugu, sere xote ɲa ni, Abu Dujanata yan xa katay. An katina kari. Gila ra ken kari, ken ni a haten to a kamma. Ken ni haten to. A ya xenga ho hoy ke ta ken ni gajaŋe ɲi. A ken na Yahudiyan kartanni a torongo mina, ma sa ka silami ŋari, a torongo Yahudiyan ɲi ke ta. A torongo debe ke ay. Na xusinta hera su ɲa, na du sigino debe ke noxon di. Na gajaŋe n joppa. A ken na lo silaminu ŋa gajaŋa non xa na a batte n jekketu. I na jekketu na daga da batte ŋa, a su ɲa baane. A ga do gajaŋa nan taro, a su ro da batte ŋa. I na gajaŋe ɲa, na gajaŋe ɲa, na gajaŋe ɲa, gajaŋe n dungu noxon di. Ken noxon di, Yahudiya no butten ti di. I hayi gajaŋa no ŋi di, gajaŋe ken gabe ŋe maxa yo xa butten ti di. Alla deemanen xa wa silaminu batte ŋa. I xa xanta xo i kanu. I ra tani gajaŋe daga moxo be du kundu. Butte be ga kudi. Ku yimme ke, an ti ni ku yimme haju na kalle ɲa, ku yimme haju nta bire silaminu. Yahudiya nun xa yi, i kun ta kalle mulla. I mulli n bugu. I toxo halla halla n baka, mi ga baka ke halle. I wuru. Tagaye be ga no ŋa ke ta, ke ɲa ga ni tagaye karagandi ŋa, ke ɲa ga ni Hisn Nazar, i daga ro no ma. A ke ɲa hay ke, tagaye karagandi be n be ke ta, silami wa ŋa katina ŋuɲi su, kun ga ni ke kare, ke kunda xoore kundu, a tagaye karagi, i lagare ni kiyay. I lagare ni kiyay. A da ni ke tagaye, ke yan tagaye xutu, xutu, xute ŋa, ke naxa ne suli. Yahudiya ni me, i haqila taxunte, i danxanaxunte ni nanti, silaminun kun lantaro no yere ya few. I ga na ho ho ɲa lantar no yere. Ken pakla taxun yi maxa. Naxato ku, gajaŋano ŋa sakkano ŋa, ken tonŋu ɲa. Yo xa ke karagandi kundu, a dabari moxo, sécurité be ga yi, i kun kun maxa, dina ho ho ga na ɲa, ke ken ke, sere su lantarno ke nu kun ŋa yere. Har silami ŋa ni duroxoten su ɲa, i ra nta kapi kun ŋa yere. Ken ɲa n sigi, yaxarun do lemunu, i ra susu komanten xoro na lawara ke ya noxon di. I yaxarun do lemunu su ɲi yere ya, Hisnu Nazar. Naxato ku hoho, o ga na hoho ɲa ke ta, nan dangi gili gili ho hana ke na lawara ma ken naxato. Na hata Hisnu Na'ib. Na lawara Hisnu As-Sa'b bin Mu'adh. Na lawara Qal'at Az-Zubair. Na lawara Qal'at Ubay. Ku naxati su yaxaru lemunu ma yaxaru lemunu ŋa ro kundi. Gajaŋano ku wa na la dungu i na buŋa ro halle. Yo xa ke karagandi kundu yaxaru lemunu saxa yere. Wa gajaŋanu su xari men ɲere ke ta. Wa debe ke me dabari moxo, a tagayen dabari moxo, a giloyen da sécurité be ga yi, haqqata ni ma nanti yere ke wala kanya telantano yere. O kara. Inda tampi wa telewo. Iyo, inda tampi wa telewo. Silaminu ŋa, iri soxu debe ke laxen ŋa. Ya debe laxen laga. I da xotoye ɲi kamma. Mani sabu da ŋa ni, ɲa katina laxen ɲi da ŋa ni. Man xa i da bu katina gajaŋe ɲa sella ŋa, i bara. A ken xa ni gidi ɲa kamma. Hisnu Nazar xa na gidi ɲa kamma. Ko Qal'at Zubairi moxo, a xa na gidi gilli ɲa kamma. Wa a xote ɲa ni. Silaminun xa, i da hera su ɲa, i konto kille su kitte daga rono debe kini moxo be. I konto ho kitta hume be ga sikki daga kille kitta kati Yahudiyanun ŋa moxo be. Yahudiyanun xa konto sagono, nanti ko laqqe ŋun ire i na gadanŋe ɲa dome, i na n xili mi sella ŋa, i konto sagono ke ŋa. I kunda hasu, i n toxo debe ke noxo ɲa lebe laqqen dagante. Ken ɲa n pasunti kuna dante kuna mo kati kuyi nanti ni gade sella ŋa. I konto sagono ke ŋa. Yonka, Yahudiyanun ŋa i da gadampe yogo kita. Ken na silamin tanpindi moxo siri. Ken ni kanna ŋa. I ku ŋa giden kamma, i wa tagaye noxondi. I di xame ya maniya. Na tamme ɲankandi silaminun kamma, xo kammen ci. Tamme, i na ke ɲa sidini katiya, a do gide. رشق النبال وإلقاء الحجارة. Na tamme ɲa yankandi katiya do gide. Ni gulla, ni gulla ti gide, gide ndo tamme ɲa. Mais silaminun la samandini. Hinga xoto silaminun kamma. Hisn Nazarun xibaron ŋa a di la sama. I kun kun taxantu ke me, on xana ku me gada kam moxo. An danga de leman gada ŋa. An ken koto tinsuna yi me o sagata na kato nan ton gada. Laqqen texenteni. A ke ɲaxe ŋa an kinŋa, a tamme ŋarini, a gulla ŋarini. Lawa gade ŋa, ken peti gulla ŋa de. Gulla linte. A ke le silaminun la sama. Gollen xoto. Fare sallallahu alaihi wasallam a sahaban ɲamari. Nanti manjani ke me wara kita ken kota ŋa. Manjani ke. I nda manjani hunu ŋa, i ni sigini, i ndagi tondo. O ɲi wala ko nanti manjani kin na ko, ama sene ko dampura ŋa ɲa. An na gulla ɲa rono noxondi. An na ɲa hibi bi bi bi. An daga yan kanu ko mbi an ga non kence. A ti n daga manjani ko tonto. I ya manjani ko tonto. Tawo ko islaminun da manjani ke ɲa na debe katu. A ko sasa, an ga du toxo na bomu sedi, a tele an ka noxun ŋa. I da manjani xun tonto, na debe ke tagaye ɲa xence tay. I ga dengene, i ga dengene, i ga dengene, i ga dengene. Awa tele an ko kamma. Manjani gidi xore. Manxa imbe na, imbe ndabari, na ro a noxondi, a wa ke su sidini. I toxo, debe ke tage xore ke katta ti manjani xun ŋa. Maga telle henti. Ma tage ga telle henti. Maga telle kare honne. Gajanŋon da bote ŋari. Kinga ɲa, gajaŋano lokka hini Yahudiya ŋa debe ke noxondi. Bari katina manjani ku ɲa na tage ke kara. Noxu go henti debe ke di, tage ke di, soro la waron ti kenŋa. Lara mure ŋani ke me ken kite. I ro ti ke ɲa ke da, nanu debe noxondi. Ken ga ɲa, Yahudiyanun xa, i wa tu nanti ke noxu ne ke. Ha, ken gajaŋa ɲa de. Kuttu ku o yi gajaŋa ndabari saka tere ke. An ɲa ken dalle mina si kampalle. An ŋuruno ken de dante lemine. A, wurumana ngen ta kinga kati. Da gajaŋa njoppa. Na gajaŋa ɲa, na gajaŋa ɲa. Wa gajaŋa ɲa, man sabu dangani. I ya kundire mundi na buronga kisni moxo be mbe. I minu ga kisni moxo be mbe. Ken gajaŋe peti, ken ta ɲaana batran gajaŋe. Islaminun xaro, kahiniya, i buten bakka yanti gajaŋe ŋa. Bari a ɲaxe ŋa kamana kane kita, kamana kane kita. Ken na courage ntallankin na ŋa. Naxato, o katina ke muɲi, ke karagandine. O gana ke muɲi, xo xoto ŋa xo i ga ɲeme. A ga ken ke, be sura bute mutu keta. Ko ga gajaŋe ɲaana, ku gana kat no ni yere su kena ko yanti do yakko ɲa telle, i do lo muɲa telle. I da gajaŋe ɲa, na gajaŋe ɲa, na gajaŋe ɲa. Yo ga gajaŋe la ru bono Yahudiyanun ma. Gajaŋe boni maxa bonu moxo bure. Bari, i da gajaŋe ɲa yo ga butte be ga islaminun ke no kunne. Islaminun kun palu no me ken na o ni ni tani golle ŋa nono maxa. Gajaŋe boni maxa bonu moxo bure, na sabu ɲa, ke a hay karagandi lagare ŋa keta, boten tano ga bakka nan to tele no kutana, ke a ni tage lagare ŋa. I gana bugu tele minne. Bugunan ta ken ni sikki ya kitana gajaŋen dema daga ta no ŋa xadi. Ken ni gajaŋen boni maxa, bari konto wururai, tagaye tana nta ke halle ga tillero ken noxon ni, ko ga ɲaana kutu ku moxo be mbe. Kutu ku gajaŋe na dungu tani, i baka tagaye na ga wuru tille tagaye ɲogo na ke laxen tere. Yo, ke hay tagaye karagande ŋa, ke kunda lagare ni kiya, i nda bugu tagaye tana nta ke halle. Ken ni gajaŋe ga bonno noxo be mbe, gajaŋa no ŋa yugo xoro ŋa wuru. I di halle koyi, nan daga ni yaxundu le mun toxo. I di yaxundu le mun toxo, ken bire ŋa, i wuru nan daga. Silaminun katina debe ga yaqqe laga, silaminun katina debe ke ŋuni. Debe ɲa silaminun xalle ŋa, Yahudiyanun ŋuru, i yaxundi remu, i nabure, ke ŋa i wuru na ken toxo debe noxondi. I wuru nan daga. Ke ŋa ɲa, ke kunda, a tagayun karagi, a karagandi ni kiyayi, o duguta karago ŋa. Ke karan xillanti, annata, a do Shiq, natan xallen su ɲeme keta. Yahudiyanun ŋa, geli ke no kunne ga ŋuyi tanni, sere me no ga wurunu, ku ŋuru nan daga kati kunda hillandi ke soron ŋa keta. Gajaŋe me no ga wurunu, ya kati na ŋuru. Be su na ti me, i me kisini kan moxo, i mungu ya ga ndo lemunu ŋa. Wuru nan daga kunda hillandi ke. Da yaxarun toxo, a do lemunun toxo, silaminun maxa. Silaminun ŋa, debe ɲi xallen ŋa. Yahudiya be ga ɲa a da xibaren koni. Nanti, a ga da xibaaren kira ŋa, nanti ke yaqqe ŋa yere de, yaqqe ŋa yere. Ken bire ga mulla a ga na debe ke daga. Xa ma ke yaqqe ŋa de, a ga na yaqqen kini ya. Xaren ti ke ŋa ɲaana. Ke ya debe ŋuyi tanni, Yahudiya ke xari. A da yaxare ke gangu. A da yaxare kite laga. Rayun ti, i da ŋari a da yaxare kite laga, yaxare ke haram para moxo nda gimi moxo, jaka ke na yaqqen. A haga debi ko tu jambari yaqqe ga batten ŋa. A da yaqqen kite laga, yonka halle, i go ke silamaxu. I go ke silamaxu, yonka i ti maxa tu, a ga silamaxu, a ken bogu nan daga, a xibare maxa tu i ken balle. Ken ŋa ɲa, silaminun ŋa, i di jonko i kara hillandi tay. I ɲa n palle nan duguta Natta wa Shiq. I ga do da ke kara gajaŋe keta, i di jonko i kara hillandi, ken ni kan na ŋa, ke ɲa ni Katiba, a do Watih, a do Salalim. A ke ɲa ni Abil Huqayqi, i kun n taxu dingira na ken noxu yi. I taxu dingira na ken noxu yi. Silaminun li, i ɲa n palle na ku baane, nan duguta kun gajaŋe ŋa, ken su, i gajaŋano su wuru. I di jonko yere xay. Siragumu na me soxi yere ay. Hillandi ke. Kunda hillandi ke xalle. Yala, gajan xoto ɲa yere, ma gajan xoto mari yere. Ibn Ishaqa, Alla ga na hinna, a ri a ke maxa nanti gajan xoto xote ɲa yere xa tagaye hana ke. Ken ɲa ga ni Hisnul Qamus. A ra ken konu moxon di, nanti ken no kunne, ke gajaŋen xoto moxo siri, wa a ke ŋuyi ti sembe ɲa yi. I da ke ŋuyi ti fankano gajaŋen do megere me ɲa yi, xo yara kutu ŋuyi moxo be mbe. Ka harape. Yo xa kutu ku, Yahudiyanu, i di fara ŋa ni lo o na me hamuwa. Donc, a ri Waqidi ken konu moxon di, nanti ku tagay sikki be ga toxo sasa. Mais famu yogo ɲa noxon di, gemme yogo n sehido me naxa, gajaŋe duran ma ɲa. A ra wa ɲaana, gajan pana ɲamin nayi, xamusi ke. Xamusi ke gajaŋe ga xoto bera mbe ani, i ga tu nanti ke tagen ke, silaminun ŋa, o ga ma gemme saha o dina ga su, i no su ɲamana. I ri kati silaminun ŋa ken di, nanti, xala killen kino, o da ga na me famu hinu wonun kamma, o na gajaŋe da tawara. Faren xo ni ri ke kare ke ta. Dibi hana ke, a ri toxo ke laqqen ŋa. Ke ɲa ga ni Al-Katiba. A ri Katiba banŋen ŋa ke ta. A ri toxo Yahudiyanun laqqen ŋa. Bito 10. Yogo nti bito 14. A ri ken ŋa ya saxa i debe ke laqqen ŋa. Yahudiya na debe noxon di, seren nta baka, seren nta rono. Ma fare ga telle hammi, sallallahu alayhi wa sallam, nanti i na manjaniqi ŋa, i na tonto yire xay. I na katini tage ke kara, i na katini kita. Biranbe, i xa yimme ga danxanaxu debe noxon di. Nanti silaminu bay moxo be be. Yo 14, i ma décourager. Yo 14, butene me giri ho ma bagiya. O ga ma giri, o tandi. O su wa tele halaki me kamma. Bal kunta sagene. I da muru fare maxa, nanti i na sulhun dabari. I da muru keta nanti i na sulhun dabari, i do fare na sulhun dabari. Ki ken sigi kundu. Ken sulhu, a ɲa sulhun dambe yugo wa yi. Fare da sharti ŋon gonda batten ŋa, i xa ma sharti ŋon gonda batten ŋa. I ga na gamu ken di su, sulhu ŋa ɲaana. I ga ma gamu ken di, jambe ga na buguti, sere mbe karan ŋa. Awa. A ga na humi mbe sara, an xa ke ŋalla. I harun bugu, na li kati Alla faren ŋa, na li nanti a mulla, i na me famu hini ɲugonin di. I na sulhun dabari. Sulhun ni kan na ŋa ko nan gemme. O na hokko, o na gemadi. O ga na gemu humi be di, ko na golli ti ke ŋa. Gejen ga da kana wari. Yonka, ko nan gemme be ga ni, a di sharti ɲende. Silamin sharti ɲeni maxa ken noxon di. Ka hanu ŋa sikki. A xa nde tono ka hanun coxondi, o sharti ɲeno maxa. Yahudiyanun xa, i xa sharti ɲeni maxa. Ken noxon di, jambe maxa de. Jambe ŋa na bugu, sulhu mbonno de. A xa dunŋe ba, o dunŋe. Ken da a xa harun na li, digayen be ga maxa, a xa la ko farina, farina trinka. A xa dunŋe ke ŋa, o dunŋe ke ŋa, lingi xalle ɲeme de. Ko tare i harun ŋarini, i na sulhu muru fare maxa, jambe maxa bagadi. A xa sharti ŋa xa maxa, o sharti ŋa xa maxa. Kumano gilli sulhu be ga rini ɲa Xaybara xibaren di ya. Sulhu be ga n xawa ɲaana Xaybara xibaren di, jambe ga nta, jambe maxa bagadi. Yo ga Yahudiyanu jambe nta ɲimene. O warni ke ŋari, i warni jambe yugo dabari, ku ŋa simmana, seren nta tunuwa. Yo ga jambe be mbe ga ni. Na posini lo yage noxon di. Maxa mini de. Posini ŋa di. Xumbane, insha Allah, o warini giri, sulhu be ga rini ɲa, ko ɲaana harun ŋa. Kan sharti na silaminu maxa, kan sharti na Yahudiyanu maxa, jambe mbako ko karan ŋa, o warna kinga lu xumbane. O wa murolla ma kembe a koni, arna ya sawabay. Na barajen ko ni gada ko su ko manten dangan. Xato be na kitano, arna kenya pagi da ko su ko manten dangan. O wa murolla ma Alla ga na kali ngo dangani. Alla ga no famundo dinanga. Alla ga no di toxo munna, di toxo barkante, toxo honoronte. Ya Rabbi, Alla ga no gollu kunya golli xalasun tonga. Na musu su ko manten dangan aljanna. Wa muruna Alla maxa, ya Rabbi, Alla ga na duna xeerin la xeeri xeeri, Alla ga no taqilla su ko manteni. Alla ga no kis duna yawun la xeeri yawun ŋa, ya Rabbi, arno kis duna yawun la xeeri yawun ŋa. Wa muruna Alla maxa, hammi su ga sere su bembe su, ya Rabbi, Alla ga na pamin jara. Xote ga sere su kama, ya Rabbi, Alla ga na xote ga girni bakan kamma. Ya Rabbi, o wa tun Alla ga na sasiri nangi nangani. Daga nuku, ya Rabbi, Alla ga na barkandi. Daga ke Alla ga na barkandi. Alla ga na islamin na hoy, Alla ga na islamin na hoy. Wa do ɲaana, ya Rabbi, Alla ga na xeeri su ko manten nangani, Alla ga na xeeri su ko manten nangani. Wa muruna Alla maxa, Alla ga noku, maxa noku aljanna. Alla ga no kisi, no tanga, no tanga, no tanga. Maxa no tanga baka jahannaba yimbe ŋa. Ya Rabbi, Alla ga no kisi duna masibo ŋa. Alla ga no kisi xaran xonno ŋa, ya Rabbi. Wa muruna Alla maxa, ya Rabbi. Alla ga no sutu duna ga no wali, no suturo kala waxati ŋa, no suturo kallen palle, no suturo antima do ɲa daga ni aljanna lo ŋa. Wa taga daga na, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Axa ni zedi tule.